ọma na-eme ma odogwu akata ka Chineke mo. Italawa, Italawa, Davido, Italawa. Na me sing for you, Italawa. Ta ló ń bó káàdì má bò ó láyọ̀ no. Na 30 million àfàyàn. Na 20 million, oya. Whiskey. Italawa, Davido. Good afternoon. What is good about your afternoon? Get out, tell you. Wetin you wan tell me? Neighbor, I don tell you make you no dey disturb me. You see say I dey office. Anything wey you wan tell me, it's either you send me lion for here or you give me 20 million. Na wetin I wan dey hear. I win money, I wan make you help me carry am. If you win money, it's your cup of tea. Nothing concern me. I no know you, don't know me. Go call your brother, make go collect your money for you. Wetin happen? My brother no get sense. Your brother no get sense. Yes. Na you I wan make follow me go. Your brother no get sense. Yes. That means say I get sense. How much be the money? Pass million. Eh? E pass million? Yes. Okay. Where we go? I don forget my phone. Hello, ẹ̀yin fans. Later, later, Italawa. Davido, Italawa. Total amount sent so far on this scholarship program is 2 billion. No, it's 0.2, 2.2 billion. Let's remove the two. No, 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 leave it. 2.2. Let's remove the two. Leave the 0.2 there. It's okay. This constituency have sent out money. Oh. Yes, sir. Oh, this scholarship. Scholar. Good afternoon, sir. Afternoon. How are you? Fine, sir. Are you one of the beneficiaries of the scholarship? Yes. I come carry my own. Oh, you are here for your own. Yes. Oh, so you are one of the future leaders who is a beneficiary for this scholarship. Yes. Okay. Number 5. Yes. Congratulations. Congratulations. Well done. Eh? So you have to sign. Can you sign? No, I will do that. I will do that. Who is it to you? My brother. He's my younger brother. So you can be his guarantor. Yeah, I will sign for him. Oh, it's your brother. So he's your guarantor. He's your guarantor. Yeah, you can sign for him. All right, sign. You can sign for him. God have mercy upon us. It's all right. Okay. So congratulations. Congratulations. Eh? Congratulations. I'll be sending out a lot of money for this scholarship. So what was your account number? 22. Hey, no be your own, na my own. Who are we transferring the money to? It's my account and I mean Na me. Who did you say is it to you again? Is it not your guarantor? My brother. Hey, it's your brother. So it's the one we send money to. Not my brother. Wetin dey worry you? Tell them say I be your brother, even though I no know you, I be your brother for here. If they give us money, you just me. I no go just you, you don forget. Ogun dey kill you. No be wetin you tell talk say I go be if I call you. You say I go be your brother. Why you call yourself I no be your brother? It's a place. Not just me o. Go tell them now, make dem send me the money for account now now. If not, I go sell you. I'm sorry, I'm really sorry. He's just a content creator, he's a skit maker. He's just trying to create We are not here to make skit now. Be serious with our business. Serious business, I mean. So have you settled now? Do you trust him now to collect the money on your behalf? Yes. Let me have the account number. God have mercy upon us. 22. Don't be in a hurry. 44. Let me ask you first. Okay. What bank? Jesus Bank. You are a mumu man. We don make am. Ah, I swear to God, we get money now. The money choke. Eh? The money choke. All the money na for me o. Shey you dey craze? I be your mate. Forget say I go follow you do business. I be your mate. I for call my brother sef. Why you no go call am? Na me say make your brother no get sense. Give me the money, I go give am. Babe, I'll never be broke in my life. Give me the money now. I go slap you. I go slap you. I no get that your time o. I don't know wetin this one dey talk. See. What you wan do now? Like this now, na to dey enjoy ourselves. Eh? We no dey go house again. We wan go collect apartment to dey stay. Apartment? Eh. Why we no invest? We no need to invest. Na who dey alive na him dey invest. Make we first enjoy ourselves. Shey you understand? I go buy you plenty sweets. You hear? I tell you say I no lick sweet. No be sweet small pikin dey lick. I tell you my mama dey beat me. Run o. I no know how they do apartment. Ah, if na apartment, I get am plenty for my phone. Yeah. Wait, make I call your apartment o. But e get one apartment wey I wan make we stay for. One. You dey craze. If you talk to me now, I go slap your papa. Wetin dey worry you, I be your mate? You gats see finish o. Forget say na your money. I fit still beat you join your money o. My money, I go give my brother. Yeah, no vex now. I no know why this guy dey call me again. Eh? Wetin dey call me for now? Eh? Na me, Curtis. Good afternoon. Hello? Good afternoon. Wetin happen? Mama, I wan collect apartment. Apartment no dey for you o. Because the one wey you collect last week, you never pay me the money. Eh? You still thief my plasma join. So nothing for you. Mama, that your plasma wey I thief so, that your plasma wey I thief, I go buy. Which one be I dey thief? Hello, Mama, that your plasma wey I thief so, I go buy am for you. I go send my account number now. Make you put the answer there. You understand? So if I don see the alert, I go come give you the apartment. So make I come ask you, shey the one wey dey Banana Island you want, or the one wey dey Lekki? No, I want that one wey dey Banana Island. This man. But where you dey now? I dey for my friend place o. I wan collect one or two o. Okay, how you wan take collect key? So when I don see the money, I go say make dem give you the key. No worry, I go send you the money now, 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 now. No worry na, dem go give you key na. Okay, Mama. So you be thief, thief, thief your brother, no thief my money o. You dey craze, abi your papa mate you wan dey call me thief? I go slap you o. Ah, you can't see finish o. Where you go? Ah, because of say you can't get money pass me, wan come dey give me see finish. I go. You see this boy, you see this boy, you can't see finish. Okay. God have mercy upon us. Kiriku. Kiriku. Some war, oh. No talk well, no disturb me, oh. Kiriku. Why you quick quack, oh? No man dey pay you. Why you come change suddenly? You no be my guy again. Okay. Me and my sister, we wan talk inside this room. Go parlour. Yeah. Na room dem take talk. When I go talk for parlour, oh, me I wan sleep. Me I no disturb me. Kiriku, na me and my sister. You know say na family, na blood talk. We need to talk and just me and her. Oh yeah, no. Me I wan enjoy AC, no disturb me. But AC dey parlour na. Go enjoy your AC for parlour. But you no tell me say you get sister o. Wetin concern you? I go dey tell you everything wey I get. Na your sister. So make I tell you, you know say na my money dem take pay this apartment. So no disturb me. You go calm down. Eh, Kiriku, I wan tell you one thing. I wan tell you one thing. I wan tell you one thing. Kiriku, come, you get one, you know, I no wan make she hear. You know? Shey you know that thing wey be say. Why you go push me now? Open this door. Go, go down there. Open am, I wan sleep. Hello, guys. Aja Boys is coming soon, metete. Make una metete. I have a good news for you. You know say one SBET don bring a good offer for you this Xmas. All you have to do, opportunity for you to win one or two money for all those Champions League, English Premier League, all the whole leagues. Una know say e don start. All you have to do now is click the link on the comment section or the video description and register with my promo code ONECOLLECT. If you register with my promo code ONECOLLECT, they go first give you bonus of 190,000 naira. Just imagine say person predict 190,000 naira for bonus if you register with my promo code. Wetin you dey wait for? And una know say one SBET dem still dey give offer in case you lose. They go still give you small money, reduce small money wey you go take bet and win another big money. All you have to do now is use my promo code ONECOLLECT. Is ONECOLLECT. Register now. And una know say one SBET still dey give another offer. Like this December now, all the customer wey don dey bet with them from January to this December, they dey give them like Christmas gift, iPhone 15 Pro Max, new G-Wagon, 2024 G-Wagon. Wetin you dey wait for? Metete. Don't forget, use my promo code ONECOLLECT. Let's go back to our video. Aja Boys is coming o. Make una metete. Lakaka. Rose! See my baby, see my baby, Uncle Rosemary, how far na? Wetin dey sup? I don dey beg you, make you reason, make you follow me. Make I still follow my men chop wetin dem dey chop. No give me bad luck, abeg. I just dey start today. I no wan. Wetin happen? Oga, you comot for here. See, I dey hot o. I dey hot. You go dey give me respect. You dey hot, no wonder you dey sweat. Wetin happen? I don tell you say me and you no dey the same level. You no dey the same. Na big big boys I dey follow. Dem Odogwu. See. No be your type. Odogwu wey dey in town like this na three, which is Obi Cubana, Odogwu himself and me. Na only us be Odogwu. I dey hot. Ah, I don make am. Ah. Eh, prove am. Make I show you evidence. Since I dey here, come, come, come. See evidence. Na me dey hot. Wetin I carry? Ah, na me dey hot. Make I smell. Make I do. Just smell am, no touch am. You don see am, you don wet, abi? I don turn you on. Obìnrin. You tell me say I dey hot. Who dey go that joint wey dey? Which joint? E get one joint. Na this side, abi? E get one joint. That new joint wey dey open. We go there now. Fine boy. No dey touch me like no dey go. Hey, see money. Eh? I tell you say, like say you don make am o. I tell you say I dey hot na. Na you too local. Open for me na. Ogun dey kill you. I go still buy you drink, still dey open am for you. I no be a gentleman. I go be a gentleman. I get money, I go see gentle. Na me dey hot. My money dey make me dey do gara gara. Okay. You put body, you alright. Babe, I love you. After you na, after here we dey go apartment. You understand? So I go. Bad boy. Since we don dey primary school, na my eyes don dey for your body. Uh-uh. But you no know. Na because you never make money by then now. Yeah. Na my money dey after. No be like that. I dey hot. These people no like you. Na me dey hot. Latest boy in town. Yes, ma. Your order, who to pay, please? Na woman dey pay before. Sorry, no vex. Oga. You dey craze? Calm down, calm down. Na my girlfriend you dey talk to? Calm down, calm down. Wetin happen? I go blow your face. I no like yourself. You too dey vex. Wetin? Small thing wey you talk, na you wan carry bottle. Why you go dey follow me dey talk? Na him bring you come? We must learn. No be me be your boyfriend. No be me suppose ask money. Calm down, oga. Calm down. Which day girl dey pay for wetin you buy? Ah, sometimes I dey pay. Don't look down on me, abeg. Na him dey pay. See, if na Benin you for try this, I for teach you your head. Wetin dey do you? It is very shameful for you to accept. Hey, I no dey o. You break person head, I don Baby, I'm sorry. No dey do like that, abeg. I could have killed a lot. Na because of God o. 5 years of madness. Baby, pay for me. Ah. No be juju be that. Hey, na your house. I be your boyfriend. I love you. Babe. Pay for me. Yes, I don't get the pin now. My pin. Oh, this bastard. I don't want to call my pin. Let me. I will text you your phone. My pin. I just sent you my pin. It's too good to be true. Take. Eh, your money na 11,500. Because I you. I say I go pay your salary. Don't, no vex. I will pay your salary. You are looking down on me. I will pay your salary. Hey, God. Okay, thank you. You're welcome. Thank you. Come on for here. Come on. Collect. No, baby, you don't need to give me my ATM. Hold it. From today, you are my PA. I said since when we don dey primary school, na my eyes don dey on you. Na me dey hot. As I dey hot, you dey follow me dey hot. We go hot together. So, our dinner tonight, I'm planning Wizkid, Davido, Burna Boy with Pocolis. They should come and perform for us. Dey lie. Hi. Wizkid. Burna! Hey, God, I don blow. No worry, my calm down. Miriam, you are looking down on me. No, I no vex. You know the kind of money wey enter my body. You know say you been too broke now. I no believe say you go ever make am. Call me palliative money. Palliative money. Call me palliative. Palliative money. Let's go, baby. Okay. We are going to my apartment now, so we can. I go, you understand? You don chop my money, I suppose chop. Yes, bad boy. But what of the drinks? We big pass these drinks. We don't supposed to be drink beer. We need Azu. You know, Hennessy. Hennessy, let's go. Yeah, let's go, let's go. But we suppose order right now. You dey craze? How? Ogun dey kill you. No. Na my money want to order ride. Hey, hey, na you still buy drink. Ride no cost na. Why you can't drink cold beer, cold Pepsi? I bought this cold drink for you so you can trek to my apartment. Trek! They no dey waste my money o. You never see anything. Wait, you No worry, no worry. I no dey date again. Give me my ATM. No, Give my ATM. No worry, I go trek. Obìnrin. Oh, trekking, baby. Obìnrin. Who dey go? Let's go. Okay. You no fit hold person. Eh? Hope you enjoy the trekking. I enjoy am. Shebi This trek wey we trek, so when you trek am last, na exercise you do, you go see say you go reduce soon. I no blame you. This one na my apartment. You go meditate. Okay. No dey shout for me o, na me dey hot o. Na me dey hot. God have mercy upon us. Who be that? Na me o. Abeg, I no need disturbance o. I dey read. E shock you. No be your house again. Why you dey knock for your house? Oga, no dey shout for me o, na my house. Na my apartment, no be my house. Na apartment wey we collect. Dem no give you key. Dem give me key, na my junior brother dey inside. Make he open door. You go calm down. I no get brother. My brother no get sense. Baby, just wait, just wait. This one na devil work o. Na my apartment be this o. Na me collect am with my money. Why una dey lie? Ah, God. You know the kind trek wey we don trek come reach this place? Eh? You go dey trust man, man, Adam. Kiriku, open door, okay, make I carry my bag. Go where? Make we go collect another apartment na. My thing, e get wetin I wan carry wey dey important inside. I don tire, I don tire. Do more enter inside, abeg. Na that you tire, no go dey open eyes for me, I go slap you. Yeah, yeah. Kiriku, na me, your senior brother. I say no, you know, I no get brother. Dey go your house. Shoo. Hey! Wahala. I'll never be broke in my life. Shey this boy dey whine me ni? Be like say never ready o. I go move o. Why you go move? I go move o. You no be my babe. Okay. A good girlfriend suppose follow man suffer. I no be understanding girlfriend, oga. Open door, make we enter inside. Na 1 minute remain. After 1 minute, I don move. After I don drink my beer finish. Dey play. Obìnrin. Oga, wait o. Obìnrin. I talk am from the onset say you be bad luck. I don dey go. When you ready, you call me. Oga, no dey shout for me. If you wan comot, comot for here, John. Comot for here. Ashawo, na so una take dey do. You dey craze. No worry, I go call you when I need you. Olórí burúkú ọmọ wèrè. Kiriku, you open door na. Which kind read you dey read? Since I don know you, you never read before. Which kind read you dey read? You don allow my beauty, this girl wey I don dey package since I dey primary school. You don allow am move. Kiriku, please open door now. Kiriku, open door. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry, don't cry. Do it, do it. You do it. Don't worry, don't worry. Aha. Kiriku, abeg open door now. A few moments later. Kiriku, open door. God have mercy upon us. Kai. Kai. Are you Kiriku's brother? The blood of Jesus. Which kind of rubbish question you dey ask me? Who is Kiriku? Eh? Are you, kai, are you, I am convinced. Are you Kiriku's brother? That will bank. Are you mad? Did I look like I come here for form trade or what? Una go calm down. See, no be say because you wear uniform, you go come dey talk to me anyhow. Everybody has his own right to talk in this country. No dey talk to me like that. I have my own right to talk. I'm Kiriku's brother. Wetin happen? Hey, okay, we are the right place with that. We are the right place, Kenan. We go explain, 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 explain because no evidence. Debit alert. Ọmọdé pa mí, aṣẹ́wó don spoil my life. That we are the right place, Kenan. You are Kiriku's brother. Our general just call us yanzu, tell us that you fraudulently collect 10 million naira that is made for palliative. You fraudulently claim it and collect the money, abi? Ah! Ko ba haka ba kai, didn't you collect 10 million naira? Me, I collect 10 million. No, I no collect 10 million. We collect. It's Kiriku that collect 10 million, no be me o. It's Kiriku that say I should be his brother for just 1 or 2 minutes, hours. E dey lie o, me na Ola na him collect the money o. Na him say mo go lodge apartment. Hey! Ah! Hey! For the interest of peace and tranquility, yanzu, where is the money? Bring the 10 million naira cash, yanzu. Okay. Then you can go. Okay, okay, I go pay the 10 million. You know say I first dey hot before, but now I no dey hot again. I don. Now you have calmed down, abi? You have calmed down, abi? If not, you will spend the night in guard room. So where is the 10 million naira? The 10 million is. See am. Wait. Catch am, catch am. Hello fans, thanks for watching that video. Please don't forget, follow me on Instagram, comment, like and share. Make una no forget, 1xBet dey give 190,000 naira. If you use my promo code 1collect, first registration, na im dem go give you 190,000 naira o. Use my promo code 1collect. Click on that link on the video description or on the comment section. You just click am, e go carry you enter, you go register and use my promo code 1collect. Anyway, Aja Boys is coming active. Gege. Utu, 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 master. Utu, utu, collect, collect. Utu, utu, na, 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 na. Utu, utu, na, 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 na.